Чергазийн мамлюкийн тӀаьхьенах волчу Шеркас Нагибс Къахьирехь исбаьхьа шахьар йина. Мисран урхаллехь лаьттинчу Кавказан къаьмнех хилла болчу тӀаьхьенан символаш йолу шен чохь. Нил-хи юккъехь лаьттачу баьццарчу гӀайре тӀехь йина гӀишлонаш гонахьа кхуьуш ю исбаьхьа бошмаш, фонтанаш. Мисрахь цхьайолу гергара малхбалера пачхьалкхашкахь урхалла динчу Кавказера къаьмнех хилла болчу мамлюкийн зама дӀаэлира 200 шо хьалха. Амма церан тӀаьхьенах нах хӀинца а болуш бу. Царна биц ца белла шайн дай, шайн бух. Шеркас Нагиб Мисрачу мамлюкийн тӀаьхьенах цхьаъ ву. Махкара арахь вехаш хан яара цунна, амма иза хӀинца юхавирзина шен дай эс денъян. Мамлюкех бахьаш де говзанча олура. Ткъа Нагибо гӀайре тӀехь шахьар йина. И гӀишло ян Ӏалашо сайн дай сий дендар ду. Со дӀакхелхинера Мисрара. Сан хӀумма а ца диснера цигахь. Тхан истори йицъеллера. Ас иза тахана денъеш ю. Сайн дай-наной эс дицдийр дац ас. Дала къинхетам бойла церан. Османан сардалла заманчохь министрийн хьаькам лаьттина ву Шеркасан деда Аль-Шариф Хьасан. 260 шарахь Мисрахь куьйгалла динчу мамлюкийн кӀентан йоӀарий балийна Хьасанан бераш. 1517-чу шарахь чугӀоьртинчу Османийн Ӏедална карах хьуьйжира мамлюкийн пачхьалкхе. Туркойн пашан муьтӀахь хиллехь, шайн статус Ӏалашйира цара. Османашна дуьхьал гӀиттамаш болабелча, мамлюкашна тӀехь таӀзарш дан доладелира. 4000 мамлюк вийра 1811-чу шарахь хиллачу цӀийн Ӏанорехь. Мамлюкийн зама чекхъелира. Церан тӀаьхье Мисрахь тахана йисна яц. لا، طبعًا حقيقة، بس احنا مش لوحدينا. Дера иза бакъ-м ду. في كذا عيلة. Тхо тхаьш дац. Кхин а масех доьзал бу мамлюкех я чергазех тӀаьхьенах схьабевлла. Тахана вайна юкъахь бехаш болу уьш цхьана боккхачу доьзалера бу. Дашочу гӀирман тӀе хин кеманца бен ца кхачало. ХӀора гӀалин пена тӀехь дӀатоьхна ю мамлюкийн билгалонаш. Шеркасо шен ахчанах шена йина проект ю хӀара. Амма шен хаза гӀала ган луург цо чу вуьту. حتى لما كنت شاب كنت عندي الفكرة دي. Со жима волчу хенахь хӀоранна ма-хиллара лаам бара сан цӀа дан. Амма сан амбицеш лакхара яра. ده أي راجل عايز يعمل بيت. أنا بقى يمكن طموحاتي كان أكتر.